to partner with God. To partner Kwanang yes, abana bakwande buyaga abangoke. To partner with who? Yes. Igege sangaki. Igege saigongaki. Kubwaterana? Bono tusabe. Motonge ito tata Nyasaye mbiyamona sinse mbiyamona aseri baga kerto koigwa manganao atokonya asubugi mobo atuagaja asole tuasabira kwegena meya Yesu oyo mutori ito. Amen. Ekere omonta watebanga we are partner with God nigao ingentu yaye no koba abanyagisangyo nangu na Nyasaye. Yani okoba abanyagisangyo ingenchende ndire abantu bagatwalire chieri chiokulima. Oyo motwale yemo noyo ndotwale yemo noyo ndotwala obukombe. Bate banya singenjayo bwato obukombe togatwala chieri bono tigato chamo ekale tuwachiramo bono tuwalema twakonya na iga gweta iga ekina kige korukunga bono abanyagisangyo kose abantu bale goteba ninga intuto bamo na kulemesi kuwo na igwa koranga kwa nemesi ine ere korukunga abanyagisangyo nangu na Nyasaye bono ngakito koba abanyagisangyo na Nyasaye. When we are called to Christianity and when we accept, now we are called to be co-workers with God. Ekere toko barunga kono nigotole abakoli emirimo na Nyasaye nigo Nyasaye ogotorangeria ekere atorange itwa itabire bono nigo togo itaba emirimo yaye twayekora teri yaito ne yango ya Nyasaye. Kitabu kyaba Filipi twachakira kitabu kyaba Filipi 13 kerendo cy'abantu batalikolika baikara Steve na parliament cyakabona kiara Nyasaye nero okora emeremo ime yarali yaino asokoligia naanda okora kwaye korengaki okuya so agotebaiga ekere Nyasaye awancheire kwabeire omobwatani bono Nyasaye nigakora emeremo ime yao einde kwarokia emereme miya ya Nyasaye asore Nyasaye oikerania igo twarangeriwe twensi erinde ekere twarangeriwe ekere twachire Nyasaye oyo otwara emeremo twakora bono taite kuborie kwaya ekwaya ene yaino gosine yaikonge eyang iraniri eyang yaikonge ekokora emirimo yabo eyang ekokora funa bono tendala bono for example baitagwe ekwaya yaikonge mogende gusise itonya cheki amatanga muagenda mobe moe gumotere ko chachira ngakimuratere maitira ro kana ngamu kwe murungani teba ngangiti kwe murungani abantu bairene ikugatia aba wigobono ngocha kamuri koiwo teba nga Nyasaye nigale omonyagesangia semeremo emereme tokore emereme ya Nyasaye bona kinaboliga ekuwa morai moka mogende bakase itunya chekia matanga chikuwa chinde chite mote ojanga kimara tanga mbiyamono
Akimora yumurungan. Yani bato chiti na bakora ngaki. Iye kero koro wa na iwa ta kitoro. Iye mere me ye tori mugi sangio no monyene. O monyene tari murungania na iwa ko ngaki. Kuna wana mwachi kitaba gani? Kwani? Mwachi kitaba gani? Chikwa nchiri mwachi kitata. Ati moibuwe. Moi kira ni mo ya ne sai. Dai se toka na inu ya iga. Kitabu kya ba Korinto yeli tangani. Tindiko barandike. Kitabu 1 Corinthians 3:9. Manganara bugana anne. Na kwa makibu kuyawo nga 4. Yo karatika baba nugate buku. Babu. Terus nugate buku. Kwanye rusika muruwe bagi nguna kwa kanye rusetika na be kanyegete. Jakang. Number 1 ngakia jaka. Intwe na abakolie meremo amona ngo. Murakwan abakolie meremo amona ngo. Aha. Inwe no mogondo ongo. Aha. Igo. Ono muntu na chakire kubuni. Number 1 ngiate batul. Onye to igwetia kito kwirene. Ajaka intwe abakolie meremo amona ngo. Number 1, co-workers with who? God. Number 2, omogondo. Yes, ono mwajakire koiwa. Number 3, obugaga jabuango. Ono tuachakire. Number 1 ngiateba. Mate mwango kilisa na soko ile ni kweli. Tochake buya. Goliath mwani. Number 1. Abakolie meremo nango. Number 2 ateba. Omogondo. Number 3. Obugaga jabuango. Ntegere bo. Tori omonyene omobero yobwa. Emeremeye nyasa koiltiri yao ne yango. Meremeye abalisi na ruwa matangazo ngoya kane etoko gen yo wankwai eni tubianya sai bitai biao yankwangu intuna abangu omogondongu yasago takakolema at end time ekipo diegene kyangu ora usiwonga kitu arago chenjiri nonda arabu ngakiora igwe tebanga ekipo dikiane na jagete yebi ne bintu biao ebyanya sa mbiro ne biao bikorda ngaki mbiro ateba intuna bakolie mere mama nango nanya sa omogondo onya sa obwagacha mukingo yaba igule bakawo igoro chebunore mosawo tegera obwagacha boko sa mbuli buawo ekere yokulie metura para ngaya ni weke yambao obwagacha boko tiringa no hugamu obwanya sa obwagacha bo inyasa obwagacha te bweko monyene omanye okorangeringa now we want to partner with you that okora kobolinga ine ayu partnering na nyasai buya ko partner ole buya mo etire yo bachora tamato ngoko eresa ko salia bwa ka to bwa bande bale ka mulina yi no che ko buya mo ko partner akiate na bagwani nga yajagira abakolie meremo ojija umugondo umaite litu akwa no mugondo muntu omanya kire bakasa bali buaye mugondo
oyo igwete ng'ano omogondo nyasaye mokigo gabako omogondo omo obwagacho omayegoteba ng'a bono omonto ondokoro ng'a Paulo nigagoteba ng'a inche nigo nkorema ekere nasimekire oyo okoro ng'a Apolo ochichomorera amache igwa ikwaya montegerere omonto ondi nabagotige kwaya ng'a nabatigeri chikwaya echio bombuyore ekiagere eki echiabo ya nyasaye toigotiga o nyasaye ochagete obwagacho bwaye abakori emeremo baye maete abantu bari bagochigotera amo iga omonto ondi otame korwa ase oyo onde ng'anani po nataigosokirie ogi buya eriogi ndiriao alo eriogi ndebora aguru marega mwanyigure ate omonto nare none ekwaya goteba ng'a bono twaetirie uniform abantu bonsi pi uniform pi kwanyora oyo mere naba ali ne yaye aminete kweuga otaite ngogoki gose ngoki mugakona mugaka ngoki gose ne chikwaya ngogoki kweuga baba asinge chogotoira spranya nyerere koranga igwa ebine ebintu byao bareka muri 90 moigwete obwagacho number 1 abakonye mbere mamo nango na nyasaye omogondo ngo onyasaye obwagacho ngwango kwa nyasaye yo totageri kweminja kurwa somogondo nyasaye toi kweminja mbere me yakora kemia mbere me yakora ke akiateo alo nturo mogondo nyasaye Ingin tunggu nate, ama juja ya bantu bakotera, ama sanu nuku buya buya, tadi ya yau. Monto deka konye nyasa mo konye de, o kombo sia mater, nado mo ye, o kombo sia ni akoros nado o mo kewa, yo go train, yo go egeli. Pada mo konge chen ko gena, ni bitu bian. Pada kamu nyebut. Aku tak kau ni bitu bian. Juga kono konye bir biau. Kita pergi Isaiah 50 verse 4. Iskuru wali singuru andiri abana bakombo nga pechi Malta bako na umonto mono tama itia se Isaiah ko 50 verse 4 Oh monene nyasaye ongeire gendoki oro meme Buna be orokeretie Elio nalinda manye Kokua nalingana Likoeta oboremu Asoyo orosiri aleluya Nyasaye Neroko abantu Amangana Nyasaye Neroko all the things Elinde kuamanya How to speak Ekero monta arosiri Ekero monta abeigare Kwa ruo kwa moremia Na mangana ya iga Yogotera aha Emambia semambia Nigago untura Untaburura Amatane Nigago untaburura Inyi wenga Oyo kwaro kereriwa Yoni sanga bia kuutura Iga matera na yangu Ngogo kwa Abarosia matera sanga bia korosi Botuku Kota iwo tetimona Nagiate abango kuutura Okoro kereria Bantu ada Una na roja sada samo Ekwa egachaka buya Kiro monte agachaka kutuale geteka mekemo Etere ba chile ba kabale kondi Maka tuale master Bugoy Yonda katuala Ekemo keli Yonda nera katenaji ekipoli Kekora na bugoy Ekerachi katebunga Tarua accountability Yeji besanga kikuwa nini bintu Akagenene ekipo di bakale Ke akabulunge mbele mungu akankoli Munyulit Akitu wanya Emele mene yang
ngoko ba mate igaba moko tamakuru asoyo onde mungina gitara acha tera se kuaya omutame gutimoino ngachu najua achu Kiswahili anakula mdomo huwezi kusimama na yeye akingala mwachie na kiate ngoko gotura oko kele how to sing matera teria yao na yango ayanya sa duwa wana kuna goteba ekwa ekonge duwa montegere oni nyasa eta simbigete kwa yeye o eta yisimigete oi mwanyi simbigete inumweka duwa kuna goteba kitabu kia Mathayo kitabu kia Mathayo ile ngana tebile bon 15:13 woiwa batu bako nyakwimurunga nimeye kwaya yo amba simege tunamonyene ebe simegete you they are not co-workers with God and they are not the field of God. Akaira delia kere kemerige tasimekiri na tato no igoro nge sumorue ajaja kala mwachi kere kemerige kala nango ngakira kolo wana muna wati tena ugaja na page ugaja na hold onye ngua simegetu nayo kwenye kuchanda je kwaya ma akiate yo ta simegetu bia nakira yako maana na kulinde tena kina kulinde je wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu? Je wewe ni samba la nani? Je wewe ni chengo la nani? Koko na bantu bako nyakwebinja mincha ase binto igo ebinto bako ne byabo bibyo monyene unabona kere ngola igeria mangana leadership ngola igeria nda ase nugute koronga ali niga batabanga rotate bolisho mudanga ntena tatu ayaji dimo na bora bekwa saba mwalimu buya bana asikikanisa kiriji agendera ekikinde ko jaga morisho mudanga ni ako chikobe ko chimate obolinga ngina akora toigo kora kendi rotate toigo kora kendi omanye ko rushukwa rotate kogo jasa bana kwa bakero gotelanga abasani ningotongete emete nama nyire Yesu ere na mwanjire etaliote neino mulisi amaruara lia rotate ngankina akorte bono ngokaransa kuchimaga ekya kero ngokaransa kuchimaga ayo toli buaga to buango wanya sa ebinto kane biango bare kamanyul onyo ko choli ase women ministry anga nkora ligere linde oikoli geria kiara ne biago kwa rabona na gendi mwako mugimanga bagandi mwalenge buya yawana tia tenga tora ke sare sibago chikochi ekenege tijekia otenge kusema aiye ekianya sae yote bako wanja kwanya sae nemere moyanya sae kore ngaki ekore kase retali ya Yesu ewo bale mwanyi wulu obwa kaje bwangu kwanya sae omugondongo kwanya sae abakoli emere mama nango kwanya sae na genda sande mugakoya makarusibuwe ki kwara rusibu bera mukimaya no yini kende no contribute kali stay contribute akirete kiri ageri rubi omokune ngaja kulia raisinga omonto nabwate bintu byamo ekwaya ye ni ya Nyasaye ekole mirime yangu ere tabanta banga semonga yangu
ege kwa toro mugondomo nyasaye kera kolema nero wancha tinga kya koranga ki kolema bakori mirimo na nyasaye tima itu sembu yokora akora na nyasaye mirimo tima itu simi ko semo pati nete na nyasaye yugwat simi yugwat ko semo pati nete ne yugwa buno ta pati nete na nyasaye pasai simi yao okisikie imepamba sana kwa pinduru igogo pati na saitani baba chakoya wajakoya no muline igogo pati na nera buya sobo gimo ingo mo koremere monera buya asobo gimobo como Cristo ingo romo nyagisangio none simye na bako na baka kabale babeke tena wote mani ya tade kire uyaje igeye mo patina o patina ta sanga baranga mwani wuli omugodongo obwagacha bwango ai no bwagacha bwanyasai omugondo bwanyasai tôi có đi chơi đi kiosk chơi nó một nó nhà sai ngang cô đưa ra mà chơi là lên tay à cả là lên mua một party là lên bây giờ cái gì muốn có cái này nhang kia kia cái này sao bây ru ya buat tani bubuya đi cái công buat tani gunara mà tera mà ya pakaka ano nyamo ko pati na nini seyo ko nga kio nyangi kwa konyengo tagazu nani na ngo jako ko bo buya mo ko nga se ni ko pati no mo to mo bana ngamu anyi buli mo gondongo wa ga te wangu wa te wanya sai ngo mo ko le buya koko le lubuya koko tanone kanisa moto da mongina kwa itakalike kitabu kia ligetu na 1859 ako tabanga those who chew gums in the church balba utakuna alalia iko una kokora ako tanga they lack manners balba utakuna gendo alalia Mungkin apa boleh deh? Mana sih ke uji orang lagi? Tapi, kamu agak jauh, kamu gondong. Yo tua nyo yo tua matera tua tera punya ni mo. Dia aku tua, dia aku tutura, tua, ya tara aku kanyika. Dia ngomong nenga ekiara yukurua. Ye kwa yeye emere me kore kemenene ere temba kungumba sacha basoe asobo nyasa nyasa abaseni me ya Yesu yoro mutolito